Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ, matukũ nĩ 10, mwainĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wa saa 7 sya mũthenya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwambĩĩa matambya ma kũthĩnĩkĩa kĩko kingĩ kĩla kĩ Masakũ kwa kũandĩka andũ ma kũthesya vamwe na kũete syĩndũ sya kĩũmũnthĩ sya kũĩkĩĩthya kana ũtheu kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwathingĩlĩĩlwa. Aineena, Wavinya nĩwaelesya ũkũno ũla umanĩte na kĩko kĩĩ na kĩla kyumĩte kuma kwĩ kaũntĩ mũtũi na andũ ma kĩmbene. Ayasya kana kwa mavinda maingĩ nĩkĩvikaa malelũnĩ na kũothotheea kĩko kingĩ. Ĩngĩ nĩwookĩlya monyungunyĩsyo ma maovisaa amwe ala meũtũmĩa mauta ma ngalĩ ma kaũntĩ ya Masakũ kwĩyĩuna mo ene. Ayasya syĩko ta ii nĩ sya kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kana ala meĩtha mayĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte nĩmeĩtha mayosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao, na kũweta kana kwĩkya kwa kĩko kũla kũtaĩlĩte nĩkw'o kũendee na ũthokoany'a mawĩthyũlũlũko ma mataoni me kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩendasya kuma ũmũnthĩ, ĩloli yĩla yĩũkwatwa, ĩloli yĩla yĩkwonekana yĩyũka kwĩkya takataka Masakũ, yĩkwatwe na yĩivingĩwa. Kĩla kĩngĩ, na andũ ala mosaa takataka kuma estetinĩ. Mosa kuma estetinĩ, vandũ va ũtwaa dump site, mayosa takataka ũsu, mayũka kwĩta katĩkatĩ wa town. Ala mekwĩta takataka katĩ wa town, namo nĩmeke ata? Nĩmakwatwe kuma ũmũnthĩ. Na ndikũlya andũ maitũ, nũndũ nithyĩ twaĩle kũsũvĩa environment yitũ. Wa takataka syaku, vandũ va kwosa na kalaĩ ũthi ũkekye, takataka yaku mantha ĩthangũ, wove nesa, na ũyĩkĩa vala takataka waĩle kwĩkywa. Na mũyĩkĩa takataka ithi, separate-ai ũndũ syĩndũ, kenda nĩ masũvaa, kenda nĩ kyaũ me moka, na takataka ũyũ ũngĩ. Ĩ, o ta mamboka ila ndilange, kyaũ, mathangũ, syĩndũ ta isu syĩkĩwe syĩ kyaũ, syĩ syoka. Nũndũ naitũ ta county, nĩtũkwenda ũthi vaya twĩkasya takataka, twambĩsya separate syĩndũ isu, wĩthĩe county nayo nĩyambĩsya ũseũvya mbesa kuma takatakanĩ, nũndũ takataka naw'o nĩ mbesa. O ĩvindanĩ yu, nĩwaumya ũkany'o kwa amwe ma athũkũmi ala waweta methĩĩtwe maikwatĩanĩa na kaũntĩ ingĩ nĩ kenda kĩko kĩu kĩũkitwa kaũntĩnĩ ya Masakũ, o na angĩ kũtũmĩa nzĩa sya ũlũsani kũya mauta ala methaa mavathĩĩwe ngalĩ sya ũkua kĩko. Ve cartel, cartel, mauta ma takataka mekĩwa, makatw'ĩka no nĩmo moo makaendaa petrol stationinĩ, makathi makanengwa cash. Ũla ngwĩthĩa ayosa mbesa sya mauta na twĩ na report. Na ve angĩ, ona tũvutĩte, ona ve, twĩ na andũ aingĩ, twĩ na report ya ala makũnaa wĩa ũsu. Na we are going to read you the list of shame. Nũndũ tĩmbatĩkĩte investigation itũ mbaka na evidence. Na nĩngũmanengana kwa EACC, nũndũ mayaĩle ũnyw'a mauta ma county. Vai mũndũ waĩle ũthi, nũndũ nĩtaĩkĩa mbesa kadinĩ, ũkathi vau, ũkaneena na andũ ma petrol station, ũkanengwa mbesa, naw'o takataka ũiema ũkua. Na ve cartel kathũku ke nthĩnĩ wa urban. Na kĩu kuma ũmũnthĩ nĩnakĩtila. Kwoou mauta ma takataka, ĩloli nĩyĩsĩkĩe kuma vaa kũthi vaya nĩ kĩlomita siana, na yĩnyw'a mauta meana ata, na kũsyoka nĩ meana ata. All the fuel, mauta onthe ma ũkua takataka, we must account for that. Nĩtũtatĩte ta county government ona kwĩkĩa Ng'arisha Mtaa na tũkaandĩka athũkũmi nĩ kenda street sitũ ithew'e. Nĩasya kuma ũmũnthĩ nĩnanengane directive kwa urban ma advertise privatization of garbage collection. Na ala meũnengwa mawĩa asu nĩmaandĩke imwana sitũ sya Masakũ. Ĩsu nĩyo ĩkwĩthwa yĩ condition ĩmwe, maandĩke andũ maitũ ma Masakũ ma collect takataka ũsu, nĩ kenda naitũ ta county government tũ pay attention maũndũnĩ ala angĩ maĩle kwĩkwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoonĩ ma ũtheu nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana wa Muli. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya kelĩ Doctor Muli kũlekya syana syake kũka ũtuta soko wa Kĩthimanĩ na soko wa Matuu. Mũthenya wa ũmũnthĩ tĩthesya Kĩthimani, mũthenya wa ũnĩ tĩkathi ũthesya Matuu. Ĩno ĩ partnership nzeo mũno. Ĩla ĩngĩ nĩtatutie kwathea, na nĩngũkũlya nũndũ tĩkĩle tatuta kwathea, andũ maisyoka ĩngĩ mailekya mavuti, maituta mavuti maetete lelũ. Tĩkwenda atandĩthya maitũ maituta mavuti maetete lelũ. Tĩenda methwe na makotoni maĩkĩa kĩko. Athũkũmi maitũ nĩmatoetye kũkua kĩko kyu makatwaa vala vaĩlĩte. Na ĩndĩ ngũmũkũlya nĩ kana tĩtĩkĩle ithyonthe kwambĩĩa ũtheu naku. Ambĩĩa ũtheu naku. Eka ũtũkũnĩa visa ũitwĩa soko wĩ kĩko, kũtwĩa kana mavuti maingĩvie. Nĩo waete lelũ, kĩla mũndũ atuta mavuti aete lelũ. Mesyoka ĩngĩ makatwawa ĩ kĩseve, makanyaĩĩka na kũu kekala naĩ. Ũu nĩngũkũlya atandĩthya onthe ma Masaku County Government metĩkĩle kwia dustbin ũtee, naitũ tĩ ready kwosa. Na ala me vakuvĩ na dustbin sitũ ila siĩtwe kũũ na kũndũ na kũndũ, metĩkĩle kũtwaa mavuti moo direct vau. Na ĩndĩ kwĩ mayuthi meenda ũthũkũma naitũ next week, na ĩtũũmathokya moke tũthũkũme namo. Nũseo mũno vandũ va kũkũna visa kwasya kũũ kwĩ kĩko, nũseo kwĩyumya tũkoka tũkatetheanĩsya, nũndũ soko ii sitũ nĩ nene mũno na nĩsikwenda ũtheu wĩ ũkwatanĩtwe na andũ onthe. Ũu nĩngũmũthokya mũke wĩthĩe kĩla mũndũ nĩweeyumya na tathũkũma vamwe. Tũtũnga mũvea nũndũ twĩ na maloli ma ũkua kĩko ũmũnthĩ. Tũkuie Katangi ĩso, ĩyo tũkuaa Matuu. Ũmũnthĩ maloli me vaa, tũendee na ũkua kĩko kĩla kĩ Kĩthimani na Matuu. Ũnĩ tũkasyoka ĩngĩ tũtwae maloli kũu. Twĩ na director e vava. Na nĩ kĩla mũndũ nĩũendee na ũtuta na ũthesya kũu kwitũ. Asante sana government ya Masaku nũndũ wa kũtũnenga cordial, Governor Wavinya kũtũnenga mwanya mũseo wa ũthũkũma wananchi. Nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ yu nĩmenda mũvea wa ũtandĩthya kaundinĩ ya Masaku kũlikĩlĩĩla na kũvetanga ngusanĩsyo sya ũtandĩthya katĩ wa atandĩthya anene ma mĩio ya mbaa mboka kana wholesalers. Atandĩthya aya matetaa kana ũtandĩthya anene kana atandĩthya anene maendee kũthi ũvathũkanu na mĩtalatala ya ĩla yeekĩtwe ya masaanĩ ma ũtandĩthya na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa atandĩthya anini, kĩndũ kĩla kĩna wasyo kwoo. Maineenea sokonĩ wa Tala maweta kana nĩmeĩsĩ kwa ve amwe ma maovisaa ma kanzũ mekĩĩtwe ngusunĩ nĩ atandĩthya aya anene na mayĩsaa kwĩtĩkĩla kũvinyĩĩwa kwĩthĩwa meekĩie mĩtalatala myaĩlu ya ũtandĩthya. Lakini nĩtũũtishwa na andũ atatũ makwatanie vaa matwaa mbesa ovisinĩ wa administrator. Tũtekũtishwa, na twĩ vaa twĩ na right ya kwĩka kĩla kyaĩlĩte, tũtothi ũtee. Na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Nyie takwa ndũngũĩte yu, ii nĩ mbuĩ syĩ kũũ na nũnzyaĩwe va Tala, nthũkũmĩaa va Tala. Ĩndĩ yu tene na vu tene, naĩ nĩũa ngũkũ, ĩndĩ ũmũnthĩ ndiũa ngũkũ. Kyaw'o kya ndaima, ti w'o ii? Ndiũa ngũkũ, na nĩmũtavw'a ũw'o, ũw'o mũnene. Na nĩndaĩtwe, nĩw'o syĩ wasya nĩmũtaĩte. Nũndũ wa kĩ? Nũndũ wa twavanga soko, vau no kwĩsĩla ĩtina, akaia kona nene, makavangũa mĩvango, na ayasya waandĩkiwe. Kĩla ndonya ũneena. Wa mbee nĩ asyo, nĩkwatĩ tũnakwatĩanĩie nesa na ovisi wa kaunti. Na ti ĩndĩ ya mbee, soko nĩtũnoya mũno, nĩw'o twathi ĩmwe. Kya mbee nĩtwĩsĩ mawĩa nĩmekie ata? Maie nĩmaie kana mayaa? Kĩla kyatiwe nĩ kyaũ? Kwĩmanthĩa biashara, nĩtwathi ĩmwe. Na biashara itũ ĩkema ũzingatĩwa nĩ kaunti, ve vandũ tumĩlĩla. Gavana, nĩtũmũkwete moko kana tũimũkwete? Nĩtũmũkwete moko kana tũimũkwete? Na ithe maana mau tũkeawa andũ aa ma wholesale. Meoka nĩmo makwete ngavana. Na andũ aa elĩ kana, na andũ aa yĩana. Maene nthĩ mevaa mateawa nĩmo. Makeawa mekwete ngavana. Ve maana tu. Ve mũndũ akwete kyaũ? Kĩla tũenda nĩ kũseũvĩw'a kyaũ? Kyeva kingĩ na wia nĩsyendee kwĩkumbĩla ũtũi wa Kanginga wodinĩ ya Kyeni ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 35 kwĩthĩwa ũsĩnĩ wa Thishũ wĩovetwe na kĩlungu kya ngũa ngingonĩ yake mũthenyanĩ wa ĩyoo. Catherine Muthoni, ũla nĩ nyinya wa kamwana ka ũkũũ wa myaka 13, alivotiwe kwa mwainĩ wa 10 matukũ 12 kavindanĩ kala waendete kũtemea ng'ombe syake nyeki ũtee wa ũsĩ ũsu, ũla wĩ ta kĩlomita 1 kuma mũsyĩnĩ kwake, ĩndĩ ndaasyokethya mũsyĩ, ũndũ ũla watumie mũũme wake athi kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi ayenda atetheew'e kũmũmantha. Maũvoo maĩkĩĩthw'a nĩ kivũ wa kĩsio kĩĩ, John Kareko, ayĩelesya kumanwa na mwonekano wa mũndũ mũka ũyũ nĩ ta ũneekie kũawa na eekw'a ũsĩnĩ ũsu. Ofisi na akaripoti kupitia Kigumo Police Post ya kwamba bibi yake hakurudi na hapatikani. So baada ya mwezi mmoja ndio tumegundua ya kwamba ni yeye alirushwa huko kwa mto na amepatikana na majeraha, amepatikana akiwa amefungwa na kamba kwa shingo, kumaanisha ni kwamba ni kuuawa aliuawa, alafu akatupwa kwa mto. Tumeweza kutoa mwili na kuleta hapa juu ambapo tumepeleka Embu General Hospital, ukiandamana na watu wa familia. Na jambo moja ningetaka kusema ni kwamba kwa sababu mwili imeonekana ni kuuawa ameuawa, ni vizuri tuwe waangalifu kama wakazi wa pande hii, na wale ambao wanaweza kuwa wana tabia kama hizo, ni vizuri muwasiliane na ofisi yangu niweze kujua kwamba ni akina nani wanafanya hiyo kazi. Inaonekana hiyo mwili, hiyo maadamu anaonekana inakaa ni kama kuuawa aliuawa, juu amefungwa, anaonekana amefungwa shingo na inaonekana kama ni petticoat, ile kamisi, inaonekana alikuwa amefungwa shingo, na hata hakuwa na ile manguo ingine ya ndani. Na sasa sisi tumeshangaa sana, juu hatujawahi sikia maneno, mambo kama hiyo hapa tena. Kwa hivyo tungeomba serikali, sababu tunaona hiyo mtu ni kama kuuawa aliuawa, juu alikuwa ndani ya pango mtoni, na alikuwa ameshikiliwa na kimuti, na mti kidogo. Tunaomba serikali ifanye uchunguzi, ndio wale walifanya hiyo kitendo wapatikane. Nataka justice kwa hiyo in-law. Ni my in-law family, so we need justice as family, ndio at least tuwe na roho yetu zimeridhika. Serikali, watu wakipotea namna hiyo, wachukue dharura, ndio hii mambo iwe rahisi. Binadamu wasiwe na uoga wakienda kwa kazi zao. Serikali kazi yao ni kuchunga raia. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla ũũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Ĩmĩa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko ndithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye tenu. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi ũsyĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ve vaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩĩte maisha ata. Twĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Zuku, home of quality. quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 11 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mĩvĩa ya kĩũsesei kauntinĩ ya Mombasa nĩyakũlw'a kwosea matambya ala onthe meũkonw'a na syĩko sya kĩmĩvaĩ na kũnyamaasya syana na eĩtu na aamwaitũ. Director wa ĩkundi ya Sisters for Justice, Naila Abdallah, nĩwaweta kana vena vata wa ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi nĩ kana kũmina syĩko ta ii isionĩ. Ũũ ũyũka kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na makundi ma aamwaitũ kauntinĩ ya Mombasa maithingĩlĩĩlwa maikakilĩlye syĩko ithi, ĩndĩ malivoti nĩ kana makwate ũtethyo ũla waĩlĩte. Siku hizi zinaashiria vitu mbalimbali, lakini tukiweza kujikusanya katika kongamano kama hii ya kina mama leo, umeweza kuwashuhudia kina mama wameweza kufunguka. Tunaita space, safe spaces for women to come and open up their stories, waje waangalie ni nini kinachowauma. Hivi saa hizi tutaweza kuangalia kwa nini mwanamke hawezi kuingia katika uongozi. Tumesikia kwanza wamesema ukosefu wa fedha. Wanawake wengi hawamiliki rasilimali, wanawake wengi hawana pesa ya wao kuweza kusimama, na tunajua pesa ndio njia moja ama rasilimali ndio njia moja au nyingine ya kuweza kumuinua mwanamke. Pia tunaweza kusemezana ni jinsi gani tutaweza kujitoa katika anasa kama hii, na sasa tuko na jambo kubwa la teknolojia. Tumeona mchezo mbalimbali hapa imeweza kuelezwa kwamba siku hizi teknolojia ndio imetumika kwa njia moja au nyingine kupoteza watu maisha yao. Tumeona watu wameweza kujiua, wengine wamepoteza utu wao katika jamii, wengine walikuwa ni mashehe. Saa hizi nani ataweza kumtambua shehe mwenye aliweza kujitoa mtandaoni, jamii ikaweza kuona picha yake chafu? Na pia tunaangalia ni jinsi gani wale wanaotumia mtandao kuweza kuwakandamiza wenzao. Tuko na sekta mbalimbali, judiciary. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Queen Mary wa Denmark nĩwavika vaa nthĩ ya Kenya ndambũkanĩ yĩ mwanya ya mĩthenya ĩtatũ. Nĩwathokw'a nesa kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA nĩ mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi, ũla ĩngĩ eatĩanĩte na minista wa utalii Rebecca Miano. Queen Mary ĩkwatĩwa kũthũima mĩlatĩ ya maendeeo ya kũsũvĩa nyamũ sya tene vaa nthĩ ya Kenya ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ, vamwe na mĩlatĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, mĩlatĩ ya kwaĩlya ũkwati, katĩ wa ĩngĩ, mbee wa kũlika ũmbanonĩ mũnene ũla ũendee wa UNEA 7 kũũya maovisinĩ ma United Nation Ilovi. Ndambũka kĩeleelo kyayo kĩnene nĩ kwĩkĩa vinya ngwatanĩo ya Kenya na Denmark maũndũnĩ ma mwaki, kũkita ũvĩndũku wa nzeve na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Yeah, I think tomorrow is good. from 10 degrees. So it's a big week for Nairobi, hosting so many. Hosting so many guests and then, Wonderful. Thank you so much, Minister, for receiving me.